Byax tay mtalay qsingbung qani ta sbaq squ Kintayan Pinqzyu. Maki squy Nanto zing'ay go ga, ya nuquy qalang nuquy mstbwan, nuqu tuquy hinbkan nuquy tay Tayan pinsbkan san ta ga. Qani ga baqun kwara Tayan. Na maki quy Tayan kwara squy Nanto 15 msa sinse mtyama ya nuqu pinsbkan qani ga akira lgun ru khangan ga, san mtyama kineng babaw ni ga. Nanu ku ki balay khangan uzi. Nanu ryax kwayan ga sa ga nah ku 15, nah kiya Tayan ru gmlahuy, smayan ku 15 uzi, msa playun quy khangan ru, lgun ru khangan quy pinsbkan qani ma, nanu Tayan. Nanto qalang mstbwan, pinsbkan qan hiya ga Pinqzyun puqing hinbkan nay tay Tayan. Laqi ki bahan Tayan smhzi kura Telaya. Ga qwas lmuhu ga nanu ini nha zngi pinsbkan qani qu puqing hinbkan Tayan. Nanu i Tayan misu qani uzi ga ini nha zngi qu puqing qani. 不論到新竹、苗栗、南投、宜蘭，或是台北、烏來，只要年紀年長的有生命記憶的，一談的起源，不約而同都會指向這個地方，是我們分散開始緣起，開始這個聚集分散的地方，而且是100%都共同不約而同的一種高度的認同，是我們的起源地從這個地方，所以這個是多寶貴。 Pinsbkan qani ga ana qani qu puqing tay Tayan ga aring sraran ga ini laqi smryut ru msi inungan nuqu mrhu. Na squ Tayan kura squ Nanto 15 sinse, aki balay san mcyma qani qu puqing hinbkan ita Tayan ru msay khangan. 因為文化景觀裡面有一個很重要的項目是人跟自然活動互動所產生的一個結果，所以這個目前 Sbayan 這個地方其實是非常符合這個文化資產的類別，所以我們就想做這樣一個提報。 我們廣泛而且完整的收集資料，那會提報給文化資產審議委員會啊，他們來做一個公正客觀的一個專業的判斷。那站在我們文化局的立場，那我想我們也樂觀其成，同時我們會極力盡量想辦法來促成。 不過因為這個牽涉到這個文化資產專業的層面啊，那所以呢，到最後是由文化資產審議委員會全會來做成決議。 Yo qani ga Nanto 15 ga mqas ru smayan uzi. Mcyma ginhoyan ta soni qani ga msa lequn smryut. Babaw nya msa slahuy ru msa skblayun. Nanu i pinsbkan qani ga musa balay syun puqing bunka nuquy lhiyan ga. Tasaw kmayan.